Nos metimos al food truck de What the Food a preparar nuestros propios mini bubble waffle. En la tinita comenzamos agregando una base de flips y lluvia de colores. Sobre el waffle le pusimos Nutella, lluvia de colores, flips y helado de chocolate. Colocamos el waffle sobre la tinita y decoramos con toppings de flips, mucha Nutella y lluvia de colores. La verdadera locura. Su precio es de $6. Disfrutamos mucho la experiencia de poder prepararlo y su sabor estaba brutal, porque el waffle estaba full esponjoso y el helado muy rico, que por cierto lo preparan ellos mismos. Ese día estaban en la fuente de Plaza Venezuela, pero síganlos en sus redes sociales para que conozcan su próxima parada. Les pregunto, ¿probarían esta ricura?